Dit is in New Imperial uit 1919. Het is een V-twin, 1000 cc. En hij is in 1917 besteld door de Russische tsaar. De revolutie is gekomen, de tsaar is vermoord en de order is geannuleerd. En deze zijn in de civiele verkoop gekomen. Ze zijn tot begin 20 jaren uitgeleverd en hij is in 92 in een privémuseum beland. En ik heb hem enkele jaren geleden weer gekocht. Dat is een Peugeot 201C van 1931. En wat is hier zo bijzonder aan? Ja, dit is een geïmporteerde auto uit Frankrijk. Daar zijn we toevallig achter gekomen dat die ergens stond. Die is geïmporteerd. En die hebben we dan met z'n tweeën helemaal gerestaureerd. Dus helemaal gedemonteerd. En weer in de oude staat hebben we die teruggebracht. Vast een kwestie van jaren. Met tussenposes ongeveer een jaar of 8. Wat hebben we hier voor auto? Een SS Jaguar Tourer. Jaguar is eigenlijk ontstaan uit het merk Swallow Sidecar Company. Die maakte eerst zijspannen, maar vandaar de naam SS. En op een gegeven moment hadden ze een sportwagen bedacht met een kopklepper. En toen dachten ze, we willen wel een speciale naam eraan geven. Dus toen zijn ze gaan zoeken in een dierenboek. Wat voor dieren dan toepasselijk bij horen. Een sportwagen. En dat is uiteindelijk Jaguar geworden. En nou is het een hele oude auto. En ik zie, hij kan er wel wat een opknapbeurtje gebruiken. Nee, nee, we waarderen het juist heel erg dat hij nog in originele toestand is. Dus we houden hem absoluut zoals hij nu is. Hij is betrouwbaar, technisch is hij helemaal in orde, maar optisch is hij gewoon nog in originele toestand. Joosje, nou wel mooi te zien, maar ze rijden daar haast al die gewoon terug, hè? Ja, dat vind ik schande. Op een marktterrein wordt het vol gezelliger. Iedereen blijft even staan, dan ga je iedereen even een praatje, je kan auto's even zien. Maar hier is alles gewoon terug, dat vind ik heel schande. Van hier winnen ze mooi op de markt, blijven ze mooi staan, koen ze nog even mooi bezien. Maar dit is waardeloos. Ik vind het helemaal niks, want de meesten maar nooit trouwen en hier komen nooit neer te zien. Gebrek aan ruimte. De meesten die rijden trouw. Het is jammer.